lub vaj loog huab tais no mus thiab muab lawv dawj qhov muag kom tas, coj lawv cov qhov muag coj los ua plig rau nws tus niam huab tais thib yim no nws thiaj li zoo. Yog tsis yog li ntawd ces tus niam huab tais thib yim no nws yuav kawg tuag xwb no. Vim yog txoj kev qaug hlub rau poj nyav los yog tus neeg zoo nkauj, txiv huab tais thiaj li tau los mus. Txiv huab tais thiaj li tau los mus txib rau txiv huab tais tus thawj tub rog dawj nws xya leej poj nyiav cov qhov muag kom tag coj los ua plig rau nws tus niam huab tais. Thaum muab dawj qhov muag tas lawv muab xa coj mus rau puag tim ib lub qab tsuas. Thaum lub sij hawm poj nyav tau cov qhov muag los lawm, tus poj nyav thiaj li tau muab cov qhov muag no xa coj mus rau nws tus ntxhais pab muab ceev cia tseg ua ntej nyob rau puag tom vaj loog huab tais nyav. Thaum xya leej ntxhais raug dawj qhov muag tas, lawv tau tawm ntawm vaj loog huab tais npoj thaub tuaj mus nyob rau tim qhov rua. Lawv ib leeg muaj ib plab me nyuam, twb yuav txog caij yug lawm thiab. Twb vim yog lawv txoj kev tshaib nqhis lawv tuaj mus nyob rau tim qhov rua no tsis muaj ib yam dab tsi noj, lawv thiaj li tau los mus zaum sib tham hais tias, yog hais tias leej twg xub yug tau me nyuam ua ntej, kom muab coj los mus dua sib pas rau sawv daws noj. Twb vim yog lawv mus nrog rau poj nyav nyob ces lawv twb noj nqaij li poj nyav lawm thiab. Ho nyob li ntawm tus ntxhais thib xya, ces lawv tshuav dawj nws ib sab qhov muag xwb, los yog lawv tshuav dawj nws sab qhov muag sab laug xwb, tshuav sab xis lawv tsis tau dawj. Txawm nyob los mus muaj rau ob peb hnub rov tuaj rau tom qab no, nws rau leej niam laus lawv tau yug me nyuam, lawv txawm tau muab coj los mus dua sib faib noj. Ho nyob li ntawm tus ntxhais thib xya, nws tsis noj, nws muab coj mus khaws cia xwb. Txawm nyob los mus rau ob peb hnub rov tuaj rau tom qab no, nws thiaj li tau yug ib tug me nyuam lawm thiab. Thaum nws yug tau nws tus me nyuam, nws thiaj li tau coj mus yug rau puag tom ib lub hav zoov, coj mus yug cia rau tod, thiab nws thiaj li tsis pub rau kom nws rau leej niam laus paub txog li. Ces nws thiaj li tau nqa cov nqaij, los yog nws niam laus cov nqaij rov qab coj los rau lawv noj hais tias nws tus me nyuam tau tuag lawm thaum nyob lub sij hawm nyob rau hauv plab, es cov nqaij thiaj li tsis qab lawm, cov nqaij thiaj li zoo li no. Txij ntawd los raws muaj ib tug txiv huab tais qaib qus muaj lub siab dawb siab zoo, thiaj li tau ua kab ua noog cawm nrhiav zaub nrhiav mov coj los rau tus me nyuam nyob rau tom hav zoov tod noj. Tus me nyuam ntawd nws lub npe hu ua Tub Me. Tus txiv huab tais qaib qus no nws rhuav nrhiav tau ib qho me me coj los cawm, cawm txoj sia kom tsis txhob tuag xwb. Txawm nyob los mus rau ob peb xyoos rov tuaj rau tom qab no, Tub Me nws tau loj tuaj lawm. Tus ntxhais huab tais thib xya no nws thiaj li rov qab tau los hais rau nws xya rau leej niam laus ntawd hais tias nws tus me nyuam twb tsis tau tuag, nws tus me nyuam raws muaj txoj sia nyob. Thaum lub sij hawm cov niam laus tau paub li ntawd los lawv yeej tsis xav dab tsi rau nws li thiab. Tub Me nws thiaj li tau tawm tom qhov rua los, thiaj li tau los mus rau hauv zej hauv zos. Nws thiaj li txawm ntes tau ib tug qaib qus coj los mus rau nrog rau tej me nyuam nruab zej nruab zog, rau sib tog rau sib ncaws. Coj los mus rau sib tog sib ncaws thaum twg los nws tus rhuav yog tus yeej tas li xwb. Thaum nws coj los rau sib tog nws tus muaj yeej tas li xwb ces cov me nyuam nruab zej nruab zog thiaj li tau muab mov rau nws thiab. Nws thiaj li tau nqa coj los rau nws niam nrog rau nws cov phauj lawv sawv daws noj. Txawm nyob los muaj ib hnub Tub Me nws nkag mus rau hauv vaj loog huab tais, txiv huab tais thiaj li tau pom tus Tub Me ntawd nws nkag los txog rau hauv vaj loog huab tais. Nws thiaj li tau hu Tub Me los tham nyob rau hauv vaj loog huab tais hais tias nws yog leej twg tus me nyuam ua cas nws yuav txom nyem ua luaj li. Nws thiaj li tau hais tias nws niam lub npe hu ua Nkauj Hlab, nyob rau ntawm xya leej ntxhais nws niam yog tus thib xya. Thaum no txiv huab tais thiaj li paub hais tias nws ces txawm yog txiv huab tais tus tub. Txij li hnub ntawd los mus txiv huab tais thiaj li tau hais tias kom tub me los nyob rau hauv vaj loog huab tais. Tub me nws thiaj li tau los ib yam li txiv huab tais hais. Thaum nws los nyob rau hauv vaj loog huab tais lawm los nws rawm tau nyiag zaub nyiag mov xa coj mus rau nws niam thiab nws cov phauj nyob rau tom qhov tsua noj thiab. Txiv huab tais thiaj li tau los mus xaiv ib lub npe rau tub me, thiaj li muab tub me lub npe hu ua Tub Lwj Xeeb. Txawm nyob dhau los mus ntawd, tus niam huab tais poj nyav txawm paub hais tias tus tub huab tais Tub Lwj Xeeb no yog tus ntxhais huab tais thib xya tus tub ntag. Nws thiaj li xav tau lub siab phem xav rov qab muab tus Tub Lwj Xeeb no tua. Nws thiaj li rov qab ua txoj mob dua, tseem rov qab mob hnyav tshaj qub lawm thiab thiaj li tau hais rau txiv huab tais hais tias, hauv tshuaj uas yuav kho tau kuv nyob rau zaum no